Okay, nkhani imene yatchuka kwambiri ya Bushiri komanso Peter Sambo. Imeneyi ndi nkhani yoti yakhala ikuyenda kwa kanthawi, komano ineyo ndakupangirani mwasamali kuti muimvetse kuyambira poyambirira ukafika pachani pamapeto. Komano why nkhani tikuyikamba lero, nkhani iyi tifanira kuti Bushiri apanga post alengeza. Anyway, tinaona kaidzulo, tinaona kachisamani dzulo makamaka kwa Peter Sambo anapanga post. Komano Bushiri lero atsimikizanso kunena kuti ndauza maloya anga aku UK kuti amuuze antengere Peter Sambo ku court. Kumene koko why chifukwa chonena kuti Peter Sambo wakhala kulemba zomunyoza Bushiri komanso zoyipitsa mbiri yake. So ku UK akuti samatengera nkhani ya defamatory yoyipitsa mbiri ya wina wake maji samatengera maji more lightly mophweka yayi koma amaitenga nkhani issue ya serious. So komanso nkhani inaso akuti auza ku Malawi so apangaso instruct so kuti anu ake amapeji awa Mana News Online ndidzaulula komanso nkhanga zaona nkhani zake so zoyipitsa mbiri ya Bushiri. Chabi. So awatiwonabe kuti zikhala bwanji. Komano tenti kambe nkhani kuza ndi Peter Sambo komanso Bushiri kuti zinthu zawo zinamba bwanji. Takhali kupanga track kwapanga follow anthu amene awira amene wa kuti zawo zikuyenda bwanji. Poyambirira ndithu anali ku Malawi asanapita ku South Africa apita Sambo da Bushiri mpaka anapita ku South Africa kuja ndikakhala ngati limodzi ndi kumagwira ntchito limodzi zawo zimene amapangiramo mpaka nakufika na nthawi imene iwaja anasiyana, they parted their ways. Anasiyana kuti abasiyana umakapanga zake koma one day boom, Peter Sambo anabwera online ndikuyamba kuyankhula nkhani za iyeyo ndi kutchalichi cha ECG. Okay, chimene amayankhula Peter Sambo maka kuyambira day one Peter Sambo amanena kuti ineyo ndimasakasaka mulungu makamaka ku ECG komabe ineyo ku ECG ku mulungu sinampezeko. Komano samampanga attack Bushiri. Tumvana pamene Bushiri samampanga attack. Ndipo amene ndoda Bushiri ujayo amene ndi munthu wa mulungu, Bushiri ujayo athakuya lusani, Bushiri makuti iye nthu pangana Bushiri samampanga attack ineyo samamusiya. Koma iye amene ndoda ineyo kwa ineyo sinaoneko mulungu koma musiyani Bushiri. Bushiri ndi munthu wa mulungu ndithu. Anthu amanena kuti zimene amachita maprofeti ziyetimaonera pa TV ndi zabodza. Zimakhala zoti inuyo akatswiri ngati ine amene mapanga edit ma video aja ndamene majudula kuonetsa kusintha ife tikamaona moti kumadabwa manje zatheka bwanji zizi koma inuyo zisizeke mazidziwa akuti all that is choreographed. Makhala kuti agwirizana anthu osaja amabwera kuti apanga mamira kwacha zimakhala zabodza. Amakhala kuti awauza kuti mubwere mudzanamizire kuti madola matenda akuti ndine ndidzapanga chonchi zonse zija inuyo ndi majambula kupanga editing kukatipangira. From your experience ndizoona zimene anthu amanenazi akulu mulungu aliko. That's why ndinanena kuti there are fake prophets aliko. I don't want to mention them. Koma in all my years oyenda ndi Prophet Bushiri, I'm telling you, ngadana panga zinazo mwina ine kulibe. That guy never faked anything. There was a time in Botswana. Iya tachita ni service hii. Ine ndi kubwera. Komano ine sine prophet. Kumajira nditumizira there's this prophecy. There is a woman like this. I've never seen something like that. Umuntu ali kumalawi. amakuza iweyo Iwo ali kumalawi mu service muline. kwata nena izi Nena anitu ichi. Ine ndulali kinotiti ya antawudikira prophet itu. Then I realized this man can actually see from that distance. Ngati mphamvu zochokera kwina sindikudziwa. But this is true. This is authentic. Ngati apanga ma mistake ena kutsogoloko, I don't think ine nalipo. That's one. koma khalekhaleni ndinadzamva kuti Peter Sambo wachoka kwa Prophet Shepherd Bushiri. Yes. How? Munthu otokutengani kuchokera ku Blantyre kupita ku South Africa Kuli wakupatsani ntchito chilipo chinthu chosatha dziko lapansi. mukuvala masuti Chilipo chosatha. koma suti sikuyenera kuti izitha mwachoncho. Anatenga suti. Munatenga. What happened? No.
it wasn't a very big difference. It had to do with my mene nimamfunira mulungu ndende sanami pano mpagulu ineyo sina mpezi meneko kwa Bushiriko ayi sina mpezi nkusakasaka kwangaku in as much as that man is a man of God. I will tell you that one thing. Ndipo in his capacity as a prophet osansevereta adzakuyalutsa ndizo mwe umachita kuchipinda kwako. That's how God blessed him, right? Komano chimene machifuna ineyo sinachipeza. Imafuna ko chani kuti ndati mukamasaka mulungu palibe makulozera nde ineyo sinampeze nde ndakatusaka koma mukunena kuti munthu uyo osamseweretsa akhoza kukuyalutsa akhoza kuuza zimene akuona ndi mphamvu ya mulungu imene ikupanga manifesto kudzera mwa munthu uyo ndiye mulungu uyo ameneyo ndiye mwampeza pamenepo. Mulungu wake ndiuti wakumwamba dzina lake mphambe leza chiuta na malenga amene analenga zonse komanso kuli alamu mwene ena amati chani ndi ndikuti amene ndidzampeze ndikudziwa kuti zina tipite kwa Bushiri tsopano chinachitika nchani for okay pa nthawi ndi nthawi tu izo ndimene zimakhalira koma nkhani inafika pano kuti pakana ziyambe kufuna kupanga attack. Bushiri atipita ku interview tsopano interview yamba inali pa Zodiac number 2 inali pa Times. So Bushiri anapita pa Times kwa Wanda Msisia kumene kuja nawo zakwenda kuti akambe aike comment pa nkhani ya anthu amene akumanena kuti ku ECG iwo akuthandabizeko mulungu yanchani. So Bushiri pamene anayamba kunena kuti Peter Sambo anachwa dzino Peter Sambo amene ujayo ndamene amatani ndamene ama yekha yankhule nsamu yankhule Bushiri kumene koko no number 1 anabwera chifukwa cha kuti analembedwa antchito ku ntchito ko anali incompetent ntchito samata number 1. Number 2 iwo ajana kana na Judas tidafika ku South Africa kuja ndamene amagwira ntchito ndi anthu awawa aku South Africa kuti azipanga syndicate yoseija amapanga na Peter Sambo ndiye inafika po nthawi kuti anapanga plani kuti apange kidnap ana ine. Okay, ndiye titaona chonchija one person whispered to us kuti akupanga plan pali anthu afuna apange plan to kidnap your children. This is a knowledge imene alesa maidziwo nomo Malawi. I think you are aware kuti ndikhala South Africa ana ina makhala kuti kono ku Malawi for many years and this is what happened kuti anaja tachose ku South Africa abwere kuno panali kuti amafuna ngati anapanga ku Crossroads uko kuti anampangira kidnap mwana ndi amagamba kuti tipaseni ransom ya ndalama zilimvere koma ku South Africa zimenezo nentha imene yoyo panali kamphekesera kuti anthu ena akafuna apange kidnap ana mpaka anapita ku sukulu tituma zetenge ana prophet and it was not me zigawengazo netinangoti anawa tapitise kuti ku Malawi ndanache tabwera kuno ku Malawi anazapezeka mphekesera kuti anali muguru lopangana nawo anthu aja ndeti nacho sanchito basing on 2 things: 1 incompetence, 2 conspiracy. So boom kungotelo anangoti Bushiri ayankhula za Peter Sambo choncho pamene pontipene nkhani inayivira tsopano chifukwa kwambira tsiku limene lolo Peter Sambo pamene ndithu adayamba kupanga tsopano kuyamba kuyankhula zoyipa za Bushiri chifukwa ndi Bushiri anayankhula zoyipa za Peter Sambo. Remember poyambira Peter Sambo amango yankhula nkhani kuza ndi iwo kuti tinasiyana basi nthawi imakhaya kwana chanchana kumasana panga ataka Bushiri koma anamba kwapanga ataka Bushiri after Bushiri anamba kwapanga ataka nani Peter Sambo. Iwo amayankhula za experience yawo ulendo wawo osakasaka ndani osakasaka mulungu. Zitatero mpamene ndithu Peter Sambo anayamba kuyankhula kuti iyayi kumene kuchako ndiwe satana ndiwe njoka ndiwe amene atali kwa amene munga leo kwamba kuyankhula nkhani yokhuzana ndi iyayi kwa mugamba nkhani yokhuzana ndi uyu anamwalirayo Grace Chinga kuti Grace Chinga mukati sumudziwa tsiku limene anamwalirayo anali ku nyumba kwanu, you understand, mwana wako nampeyikira sembe zambiri zimene ndithu Peter Sambo anakhala ndithu ako nena tsopano is like ampasa maki kuti nthawi nditi limene. So umo ndi mmene zinakhalikirira mpaka na kufika na pano kuti Peter Sambo ntuma tengate ma videos tina ta Bushiri ndimapanga post kuti guys amene mukusatira ati I feel sorry for those who call this travesty a man of God. I can command a car that has never moved for 6 months
the engine is removed. Engine out, and I pray the engine move. And So zine zambiri ndithu zimene ndithu wakhala kupanga atake pakati pa since Abushiri atamunena kuti Peter Sambo ndi amene anali kuseli kwa amagwizana ndi mazigawenga kuti apange kidnap mwana wake nchani komanso anali incompetence ntchito samatha bla bla zambiri kufika na tsiku la lero pamene ndithu taona kuti yayi Abushiri anena kuti munthu amene ndithu ineyo ndamusumira ndipo akuyenera ndithu alipire ndalama zokwana 117 million malayi kwacha ngati milandu imeneyi atayiluze. So iye Abushiri motsindika momalizitsa akamba kunena kuti Mulungu anatipasa chuma sikuti kuti zithandizira tizingothandizira anthu ena yake koma Mulungu anatipasa chuma kuti tiziteteza tokha. So mu comment section anazayikaso kunena kuti inu simunaone mmene uyu wa ku Nigeria yo amene anamwalira ku Nigeria uchi. Mu comment section pamene Bushiri ananzima kuti you have no idea how many TB Joshua, Prophet TB Joshua ku Nigeria, how many TB Joshua arrested. You even didn't watch his programs where he would bring them in handcuffs at church, right? Ali ntwa mabwelesa anthu ena ndithu ali mujen ali mu handcuffed mu nyolo ku church kwawo. Yeah, TB Joshua kabanga zimene simunaona ku program menewo chifukwa choti anthu amene achawo amarani mampanga atake iyeyo. So Peter Sambo yankhulawo makamaka pa nkhani zonsezi iwo akunena kuti nkhani imeneyi it's fine komano khoti lake tipite ku South Africa tikakambire milandu iyi ku South Africa. Why Peter Sambo akamba za ku South Africa chifukwa kuti akudzaza kuti Bushiri anathawa ku South Africa mmene anathawiya sizidziwika mpaka na pano kuti anathawa morani sizimadziwika mpaka na pano koma anathawa analipa belo ali ndi milandu ku South Africa. Boma la South Africa linapempha la Malawi kuti amtumize sampange extradite komano Malawi boma la Malawi sana ntumize Bushiri uja. So Peter Sambo is like akungankha ngati mwachibongo kuti paja wese unathawa tiyeso kuti chabulo tiye ku South Africa ukankhe milandu yako ku South Africa. So yeah, limene ndi yankho la Peter Sambo kwayankha Bushiri. Nkhani ndimeneyo mukamva zina ndi zina ndikuti nkhani imene ikuyenda ya Bushiri ndimene. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.